Mũsyaĩĩsya, tũisyokea ngewa ĩla nambie kũnengelelya twĩambĩĩsya nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper vamwe na nguthu ya kyama kĩu nĩmamwenda Seneta Kĩĩo Wambua kwĩvetanga nzamanĩ ya ũthũngũlũla ũla waĩle ũtw'ĩka mũnini wa mũsumbĩ Raila Odinga ethĩwa akasakũwa, ethĩwa maivĩtũkĩthya Kalonzo mwanyanĩ ũsu, maweta kana vate Kalonzo vai Raila. Na ĩndĩ Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Kya ũnoa vaa mũsyĩnĩ wa Wote. Nĩ vaa na vala mboya sya ũvoyea mũuo wa nthĩ ya Kenya, ila syĩtongoew'e nĩ Apostle Francis Musili wa ĩkanisa ya ATG, Veva Mũtheu watheea na kũmalika atongoi ma kyama kya Wiper, ala metambanĩtye na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nthĩnĩ wa mboya, na kwambĩĩsya kumbũla syĩmbithĩ sya kĩsiasa, ila syonthe syelekelye kwonany'a kana Kalonzo ndesa ũtw'ĩka kĩndũ kĩngĩ ateo mũnini wa mũsumbĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio Oka. Kristo mwana wa Mungu aishie milele. Seneta wa vaa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwe wa mbee kũlikwa nĩ Veva Mũtheu na kũweta sanzũ kĩmbithĩ kya mwaka wa 2020 akĩumbũla wĩw'ano ũla matwaĩĩsye na kyama kya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta kya Jubilee, kavindanĩ kau akĩweta kana Kalonzo nĩwe wendekethaw'a kũketha kura sya ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kana wendeew'a se. Nĩna Wambua ũya, na nĩngũweta in front of the bishops. In 2020, tumetengeneza mkataba na Jubilee. Hiyo mkataba ilikuwa nasema that Kalonzo will be supported for presidency. Mimi nitasema kwa sababu siogopi. Tulikuwa tumefanya hesabu tukajua yule mtu ambaye atachukua kura za Central from UDA is Stephen Kalonzo Musyoka. That is what we did. Na mkatuchezea tu karata. Tukasema haidhuru, lakini sasa ndio mwisho wa ngome. O ĩngĩ, mũkiti ũũ wa kĩvĩla kya ũngavana wa Makueni nĩwamwenda Seneta Kĩĩo Wambua kwĩvetanga nthĩnĩ wa nzama ĩla ĩnĩũthyũngũlũla ala mekwenda kũtw'ĩka mũnini wa Raila ethĩwa mayũvĩtũkĩthya Kalonzo. Sisi tumesema hivi, Kalonzo Musyoka is not attending the interview on Monday. Mister Wekesa, andika mahali, notes, Musyoka is not attending. Alafu wewe usithubutu kutoa majibu ya kusema ati Kalonzo hakukuja, alafu utapatia kiti mtu mwingine deputy president. Si museme kitaumana? Eh? Wazee uviuva. Bas, mtajua kilichomnyoa mkanga. Nirudie tena. On Tuesday, Wambua, my friend, ukijua hamutangazi Kalonzo Musyoka as deputy president, ũvosye simũ no ithi wĩnũke. Mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana wa Kĩsũanĩ nake Mike Mbuvi Sonko ndanatiwa ĩtina kumya umbũlo wake mbee wa wanda, akĩweta kana nũkwatie suu mũseo wa kana Kalonzo memwenda ose kĩvĩla kya ũspika, ĩndĩ atavya nzama ĩno kana ti kya kũkũu, na ũspika ũsu meũweta ũmwaĩla Peter Kenneth, ĩndĩ ti ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na unajua, mimi nakuwa na intelligence kidogo. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Sasa hawa watu ati wanataka kupatia party leader wetu speaker. Nyinyi mnakubali hiyo? Mnakubali hiyo? Sasa the right man wa kupatia speaker, wapatie Peter Kenneth. Party leader akuwe the next deputy president of the Republic of. Mimi ningependa kuambia, na nilikuambia Mombasa, Senator Kiio, nadhani wewe uangalie news. Ukiona hiyo komiti yenu ya vetting inataka kuleta ukora, hatutaki hiyo ukora ifanyike, wewe kama mwana Wiper ukiwa hapo ndani. Ukiona iko ukora, wewe toka, kuja tupange plan B. Vile Kalonzo Musyoka atasema, ndio tutafanya. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nake nĩwathingĩlĩla kana savalĩ amyambĩĩsye na Raila mwaka wa 2013, na vai ũndũ vatonyeka makaema ũmĩminũkĩĩlya mwaka ũũ wa ũsakũani wa 2022 ta we mũnini wake. Na mimi nikasema ni kama nimecheleweshwa kidogo. Ndio mimi nafurahi, juzi tu tulipotoka Nairobi kwenda Mombasa, msisimko wa ajabu. Watu wako tayari kuhakikisha kwamba ile safari mimi na Raila tulianza ya 2013 na 2017 inafikia kikomo 2022. Wangapi atusaidie, tusaidiane tuone tunafikia hicho kikomo jameni. Ilikuwa safari ya maana, haikuwa mambo ya kupotea potea, kupapasa papasa. Kulikuwa kwamba ni umuhimu mkubwa tumalize umaskini Kenya hii. Ikiwa ni kanisa lijue linapata mahala pake. Ũneeni wa kĩla mwanasiasa vaa wĩ wa kana no Kalonzo no Raila. Kyumwa kĩĩ tũkwata nĩw'o ala manathuviwe nĩ nzama ya Azimio meũthi mbee kũthyũngũlũlwa nthĩnĩ wa interview ĩla nguthu ya Kalonzo yalea kwa ũmwe kwa kĩla meũkĩta ta kĩvũthya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV ndĩripoti kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga.